No tere tulemast taas jälle meie kanalile vaatama, kuidas me haslime ägedate autodega. Ei ole autodiileri osa, kuigi autodiileri lehele võite ka minna. On Pythoni osa, mis teile on väga meeldinud, aga Pythonil on probleemid nagu ikka. Hakkame ühest otsast minema, vaatame kui kaugel me tänases episoodis jõuame. Probleem üks oli see, et me Martiniga panime seda autot umbes 40 minutit käima. Ma ei ole selle kuu aega sõitnud, liiga kallis, et ma sõidan elektriautoga. Ja siis ma sain pagassi lahti. Aga näete, nüüd enam pagass lahti ei tule. Akud olid tühjaks. Ja vaadake, mis siin on. Siin on Magic Luke tehtud. Pead võtmega lükkad kõrvale. Vaata, siin juba avas juba ise selle jooks. Ja siis saad keerata. Pythoni mees saab ikka oma õllet pagassist kätte koja. Akud on vaja laadima panna. Vaadake, kus Luke lahti käib. Väga raskelt. Ja siin on tüüpiline häda, et see on nagu siin pillikeel. Need juhtmed läksid ilmselt siit katki selle väntsutamise pea. Ühe aku panime eelmikult uue testi pand. Midagi tarbib, tõmbab tühjaks. Ja siis me olid ühed tanklakaablid siin. Ostetud kunagi autost ja üritasime nendega käima panna. Vaata nagu, vaata kui sa vaatad kaabli peale, no. Tundub, et on kaabel jah. Noh, kaabel. Nii. Nii palju siis kaablist. Mis asi see on? See on täis skämm ju. On ju skämm ju. Kaabel ise on nii paks, aga juhe on sees olematu. No, pole ime, et nendega ühtegi autot käima ei saa panna. No. Aga siis tuleb taas kasutada. Kui ära lõikad, siis saad panna seina peale kummimati hoidjad või mingid klambrid millegi jaoks kinni hoidjad. Vähemalt seegi on kasu. Ja tänane plaan on siis vaatame, kas custom pidurid lähevad külge, teeme hoolduse ära ja paar rõõtsa on vahetada. Nii et hakkame ühest otsast minema. Ratas on alt, me oleme jõudnud selle ägeda kettani ja nüüd te näete seda lähedalt. Nagu näha, tööpind on ebaühtlane ja see sellepärast teda kutsutakse ujuvaks kettaks, siin on need asjad, mis ta soojaga siin paisub ja mängib. Ja miks te veel hea on, siis need pidid kergemad olema. Meil on kaalud olemas, te asjale läheneme teaduslikult, kaalume ära. Ja ma olen tellinud ka õiged, mitte õiged, need ketted, mis siia alla peaks sobima. Need on just kui läbimõõdult tegelikult 5 mm väiksemad. See tähendab seda, et ühe poole peale siis jääb siit, kui jääks klots jääma 2,5 mm üle sellest kette äärest. No ja ma ei hakka mingi tavalisi kette ostma juba. Kui juba ostmiseks läks, siis on see racing ventidega ja soontega. Ja kurad, kui raski see on. Nii, noh, tundub, et peaaegu. Ma arvan, see nagu augud lähevad. Tundub, et kuule see osa ka nagu enam vähem matchib seal vist. Nüüd tuleb küljest ära võtta ja vaadata, kas see offset on õige või? Kurat, ma ei teagi. Äkki ei ole. See on nagu visuaalis petab võibolla. Kas on big fail? Või on räige raha kokku ost, sellepärast see kätas originaalis maksab 400 eurot soodustusega juba. Nii palju raha mul ei ole, et ma ostan 2 tükki 800 eurot plus klotsid. Ja siin on siis mitme kalbiga support sun. 1, 2, 3. Neli kolb ühel pool, neli teisel pool. Keegi juba kirjutas, tahtis ära osta neid pidureid. No veel ei anna. Mul siin vaja võibolla minna kiirendus sõitma ja siis mul on vaja pidurdada. Nii et ma võtan lahti selle, vaatame, mis seisus need kolvid on ka siin, sellepärast need on ka tüüp häda, et need oksud eeluvad ära, kuigi keegi iluti on klotsi vahetanud. Eks see varuosade otsimine on ka siuke huvitav lugu, kui te interneti avaruses ringi kolate, on hea kasutada Surfsharki. Sellisi saab pahalased teie andmetel ligi ja te tea, mida te otsite ja näiteks teile ei saa suunatud reklaame kuvata ja siis saab internetis kiiremini otsida asju. Ja näiteks nende piduri ketastega oligi siuke lugu, et seda au ma ei saa enda peale võtta. Tegelikult otsis ja kaevas interneti avarusest välja need Tanel ühest foorumist, kus inimene näitas, et need sopivad külge. Nii et suur tänu Tanelile. Aga Surfshark on siis siuke asi, mis aitab teil internetis turvaliselt kolada ringi. Me oleme näidanud siin erinevaid viise, kuidas seda kasutada. Kõige parem on see, et te lähete kodulehele ise vaatate, mille jaoks see kasulik on ja äkki te leiate siis oma tarbeks sealt vajaliku asja. Nagu me rääksime, see kugisid, küpsised ei korjata teie kohta ja suunatud reklaami ei tule. Netflixi saab vaadata põhimõtteliselt teistest riikides, kus on ära geoblokitud need. Ja need geoblokidega on isegi auto varuosad otsimine. Võibolla sa saad teisest riigist, kui sa oled just selle riigi elanik, saad odavamalt varuosasid, kui sa ostad Eestist näiteks. Ja Surfsharki saab kasutada mitmetes erinevates seadmetes nii-öelda korraga, kui te selle paketi võtate. Et saada neid asju soodsamalt, kasutage Vampiireo sooduskoodi, minge vaadake uurige järgi, mis asi on Surfshark, linkid leiate kalt
ja lähme selle Pythoni seiklustega edasi. Mind kaputad siin parandada. Ma palvetan meka poole, et kuredi asjad sobiks. Kuidas on kõige lihtsam kontrollida, kas offset on õige näed? Paned ühe ketta, näoga maha paned teise ja siis vaatad, näed. Üks on kulund, aga ta on paralleelne. Nii, teine versioon on see, et paneme ta siia peale, vaatame läbimõõtu. No praktiliselt pole isegi näha seda. Ja. Et üks on, see uus peaks olema 2,5 mm, siis õhe nagu diameetrit väiksem. Ei ole ju. Nii, ja siis saab veel kontrollida augu valem. See on nagu näha mingi universaalne. Või on kergemaks treitud aukudena. Aga ma arvan, et see on universaalne, sobib veel mingile autole. Ja näed, siit saab panna nagu safe'i koodi paad paika. Hops, sobib. Ja ma ütlen, kohe, no, 17,2 ja 12, 5 kilo on vaht. Lähme tooma kalu välja. On ühte kalu vähend. Patjavenku tuleb välja võtta, muidu patjavenku saab tühjaks. Ma tean, mida vaatad, kõik teada tahad, palju ma kalun. Meil on kilosid vaja. No testime, vaatame, kui palju Karel kalub. Kas kal vajatab või? Oot, ära näita nüüd, ära näita. Mu kodukaal näitab palju vähem läisk. No on kolmekohaline number, algab ühega, järgmine 0. 105 kõigub. Kodus näitab 103. Vaatab, ma uue hooaja, ma teen lubaduse siin. Ma alla uuel hooajal on alla 100. Kui ma võistlema hakkan. Nii. Vaata, ma kohe ütlen sulle, kas on õige või ei ole. No vaatame, vaata palju see udusulg kaalub karn meil. 75 või? Kalibreeringust väljas. Aga palju on? Näite prokku või? 68 tegelikult. No ma ütlen 7 kilo, aga siis ma olen peaaegu lähedal ju. Mu kodukaal näitab 103, ma ei ole nüüd mitu nädalat kaalunud, aga meil olid siin peod ja asjad ka, aga ei olegi mõtled kaalutud. Nii, paneme selle enne, see on kergem. 13 versus, see oli nagu raske. Ma ei olegi nii suur vahe. Aga 2,5 kilo pöörlevat massi on mass. Aga see support näiteks ei kaalu mitte midagi. Ja me veel avastasime, siin vaata kui äge paetamine on. Siit tuleb õhk. Tuleb siit sisse rattakoopast sealt välja tagant. Ja siis puhutakse siia ja jahutatakse ketast. Ja kui me vaatame, siis te näete neid kolbe siin. Need tuleb ka vaikselt ükshaalgik välja pressida ja vaadata, et nad liiguvad ilusti. Praegu meil on... Näe, üks tuli välja kui vajutud. Neid peaks käega jõudma kõik sisse lükata, siis on hea. Ketas sobib alla, siit mingid üllatusi ei tule. Teiselt poolt vaatasin ka, kolbid liiguvad. Ja nüüd on huvitav lugu veel on nende klotsidega. Näete, tuleb hästi tähelepanelik olla. Neil on pisikesed nooled peal kõik klotsidel. Need käivad nii-öelda õigesse suunda. Ehk siis need käivad teisel poole välja poole. Ja need käivad sisse poole. Ketta see pöörlemise suunas, siis käivad need niimoodi. Ja kettad on ka tegelikult left right on erinevad nende soonte järgi ja mullide ja aukude järgi. Ja siis neli klotsi käib ühel pool. Peab siia vahel vanema. Klõpsti saan üks pulk. Ja need on need head AT klotsid, mida me oleme kasutanud mannergu ka, äkki need ei kulu nii kiiresti. Racing värk. Nii, kolid tagasi lükata. The next day. Eile läksin ära, täna on uus päev. Läksin teine nii mustaks vihast, et ma ei viitsin isegi filmida. Ilmselt näete põhjust, miks. See on õõtsa ülemine polt siis. Esiteks on see vale polt ja see on teiselt poolt. Et audidel see ülemine õõtsa polt ära võtta, noh, see on protsess ja tegevus. Siin on õnneks ma malmist käen, miks see võib olla kõige hullem võibolla. Ma olin täitsa läbi. Siis me pidime seda polti puurima. Ma näitan, kui sügavale me puurisime selle. Poldi pea sisse on siis nii palju puuritunud. Et koputada ta sees poolt ühe vardaga siis, et ta liiguks välja. Noh, siuke tund peale kindlasti mähkimist. Nüüd ei ole veel kõik, sellepärast, et see on ülevalt lahti õhk välja lasta. Ülevalt padi lahti, sellepärast ideaalis amort küljest. Sellepärast need poldid lähevad ka vastu kere seina muidu. Sa ei saa neid ka välja võtta. Volkswagen, taas auto. Few moments later. Võtad poldi lahti, lükkad näpuga välja, see on nagu teha, mis see üks õtsa vahetus, mis tund aega, kaks tundi. Saad terve amordi kätte. See on pistikuga. Siit saad reguleerida seda jäikust ja õhk
läheb siia sisse, siis saab kõrgust reguleerida, siin on reservoir. Ja nüüd saab võtta voltid kätte. Ime lihtne, teiselt poolt aga vaja teha. Teiselt pool on see polt veel kehvemini, ta läks pooleks. Nagu ma näitsin, mina ei keerat pooleks, ta juba oli pooleks. Võtan muud õtsad välja. Ma alus ostsin ühe tain, teeb, mis selle läbi oli. Ja nüüd ma vajatan ikkagi teise ka ära. Ma ei hakka seda tööd otsust peale tegema, ma ei taha teist pool teha. Õtsa hinnad on siin, koos poltidega. Üks õts, vaad teise külge. Siis saad kõrguse paika panna. Teise poole järgi, kui keegi on vahetanud kunagi õigesti, püsti kaskureid. Ma panen normaalse jõuga kinni. Hea püss selleks tööks. Liiga raske. Lahti ei tulnud ja keegi on looma jõu kinni pannud. Alumiinium, see praha tagasi. Kuidas tehas on mõelnud, et see polt välja käib siis ideaal tingimustega? Näed, see käib nagu siit niimoodi sisse on ju. Ja siis mehaanik keerabki siit mutri ära ja lükkab selle poldi välja ja võtab niimoodi ära. Mitte kaks tundi peksa haamriga ja ei kiste nagu elevant. Vahetane mees hakkas tüüp vigadega tegelema, kui ta siin on juba. Õtsa küljes käib siuke pulk. Mul on siit valguse kätte. Ei, see ei ole stabika kont. Tal on palju suuremad stabika kondid. Aga see reguleerib autol siis esitulesid, senoneid ja õhkvedustust. Ja näete, see peab siin all liikuma niimoodi. See munakas ees ilusti. Aga kui ta ülevalt ei liigu, siis ta kiga-kaga ei saa asendist aru. Lükkab nina vastu maad, siis ta on kurb. Igav kui keegi selle korda teeb ja liikuma paneb. Sellepärast toovad jääd kinni, siis ta murdub ära ja siis ongi, viskab ennast pikali maha, nagu väike lapsi hakkab jonnima põhu peal. Kõhu peale jääb. Vaatame need neli nurka üle, igas nurgas on see. Sai eile õhtul siin teine pool ka ära tehtud. Oli vast see pusimine. Kõige jubedam töö on nüüd tehtud. Uued õtsad on küljes. Siin oli polt pandud valet pidi sisse siis. Et see keerme osa oli pandud taha poole. Ja pea oli siin, siis pea oli siit pooleks läinud. Ja siis põhimõtteliselt alguses sai tõmmata niimoodi selle keerme osaga, mis oli jäänud. Landsin kuuma ja sain tõmmata teda niimoodi, et keerasin seda siit kinni. Polt läks ise sinna poole, siia tuleb muidugi vahekohtade peale tuleb panna midagi vahele, et ta seda kõrva ära ei murraks. Nüüd on polt õiget pidi, siis on lihtsam nagu teda välja lüüa sinna poole. Kuigi need ei tundu ka B-osa poldid nagu õiget tugevad, et tegelikult käivad siin õiget tugevad poldid, aga siin olid suht pehmed, need olid õnneks lihtne puurida. Nii, aga võtame siis selle poole piduri ette. Loodan, et siit ei tule mingit üllatust ja siis saame juba edasi minna hooldusasjadega. We'll be right back.
Nii, pidurite ühel pool. Kolvid olid isegi enam vähem üllatavalt hästi säilinud, seal ühega oli vähe probleem, pidi puhastama ja möllama, et see katte kumm hakkas sealt maha punitama. Noh, ideaalis võiks nad muidugi laua peale võtta legoks kokku tagasi, aga kui piduri supporti kolvid liiguvad, siis ma ei näe sellel pointi. Ja nagu nii, mul on siin säästuvärk ka. Aga lähme nüüd siia V10 olla, võtame selle katte ära. Siin all on meil peidus asjad. Õlifilter üllatavalt lihtsa koha peal, kütluse filter ka tegelikult üllatavalt lihtsa koha peal. Vaatame, kas pako komplektis meil on võti olemas siia, see on siuke plastkaan sakkidega, ma arvan, et on olemas. Ja kui mõtsi kütluse filter on siin, kaks elementi käivad siin sees, et tegelikult selle vahetus ei ole ka raske. Ja tegelikult selle kobaka saab tervenisti eest ära võtta, siis ma näen seda tagumist õlileket, mis seal on. Vaatame, kas sealt lekib diislit õli või kus see täpselt tuleb, kas selle jaoks on vaja mootor maha võtta või mitte. Mootorit maha selles episoodis ei võta, ärge karte. Laseme õli välja, õli käib siin palju, kui ma nüüd peast ei mälet, ei eksi, siis 10 liitrit oli kindlasti, aga isegi pigem 11. Filter oli korralik, mahle filter, aga ma ei tea, millegi pärast on nagu kokku keeratud. Ma ei saa nagu sellest aru. Filter on, et ta käib sinna pesse ja ta on nagu kinni keeratus on nagu liiga suur olnud, ma ei saa aru, natuke imelik. Ma ise siis puhas on ja ma vaatasin sinna sisse ka, et metalli puru ei tundu olevat. See on ainult kõik head uudised, sellepärast, et tuleviku mõistes, väga kaugu tuleviku mõistes, mul on seda, ongi seda mootoritsit vaja, käigu kasti. Teha mingit pulli võibolla. Et me ostame selle R8 ja siis paneme V10 diisli peale sinna, chipitud. Vaata, kas saad pihta nüüd või, läheb mööda või lähe. Must nagu ikka diislile, aga selle õli järgi siit midagi välja ei loe, sest mingit tükke ei tule. Et ma ei või tea ka, kuna see õli viimati vahetatud on, aga panen mead kulfi õli sinna sisse. Nii et las õli jookseb, teeme puhka pausi, teeme sööma. Kõht on täis, meel on hea. Nüüd tuleb võtta siit kulfi kastist kulfi õli. Ja see on siis õige Audi Long Life õli, mis on 5V30 ja mõeldud siis pump tüüs mootoritega. Et kui Martin auto siin videoal küsiti ka, et miks ta sellest õli pani, siis seal ei ole pumptüüsmootor ja see ei ole nii hell selle õli peale, aga see pumptüüsmootorid väidetavalt on. Kuigi ma arvan, et õli on õli, ta määrib ja meil on siin õlieksperid vaatavad, nemad räägivad teist keelt, et igal õlil on siin omad asjad, on ju. Meie ostame uus partsist, kasutage vampiire ja sooduskoodi ja sealt saab head õli. Nii, paneme siia esimese kaheksa, ei oota, see on neljane kanku. Paneme esimese kaheksa sisse, paneme käima. Vaatame, kui see varras näitab üldse midagi või ei näita. Et see õlide debatt on siuke, noh, ma ei tea, läbi aastate olnud nii nagu ta on. Aga ma ütlen, et Vaforsis olen ka kallanud igasugust õliautadesse, mida klendid ise ka kaasa toovad ja õli tuleb lihtsalt vahetada normaalselt. Et säästa õhkpattu tegelikult oleks hea, kui auto nii käima panna, siis ta tõstab ennast käppidikult ise õhku. Aga teile video pärast ma lasen ta alla poole, kui paetionil on kurb tuju, siis vaadake, kui madalaks ta läheb. Nii madalaks, tegelikult läheks veel, aga käppasid ise kätte. Ja kui te näete, lina peal siukas paetionil kuskilgi seismas, mõni, siis on midagi katki. Nii, avatame, kas see akulaad, mis tuli kasuga või? Paid vooliku otsust kokku ikka. Jah? Paid vooliku otsust kokku ikka. Ma panin küll, jah. Ma ta uimane on reis. Ta ei ole nagu mersul, vaata, käib suht kiirelt, laseb. Aga see on siuke uimane. Näe, nüüd tõusab vaikselt. Vaikselt tuleb. Nüüd vaikselt tuleb. Vaikselt on aegu. Tal on see sõidu mugavuse peale, vaata, et ta iga pampi peale ei reguleeri vist seda. Kompressoril kolm läbi lihtsalt kolm rõnges. Ära hakka. Võibolla on vaja seda ka vahetada, aga nüüd tõusab normaalselt. Nüüd saab käppa kätte.
kütuse filtri vahetuse ka. Need kruvid on hästi hea sinna mootori alla ja sügavusse visata. See on tegelikult, mingid asjad on keerulised, siis mingid asjad on lihtsalt ka ikkagi nähti. Tähendab mõeld, et kütuse, sa saad selle kaane ära võtta siit, on ja hopsti. Niimoodi, et sa saad selle kaane taha lükata, sellepärast, et siia jooksevad mõlemal poole see kütus sisse ja uus tihend on kaasas. Võtame selle ka ära siit. Kütuse temperatuuri andur on siin samas kohe filtri juures. Nii, muidugi kütust. Tegelikult oleks siit väiksest august välja imeda. Ei, ma ladistan kõik kohad seda kütust täis jälle. Opsti, opsti, opsti. Oh. Katsus, mm, mõnus. Mõnus. Kurat. Neli tund on siin. Ma ei oska olla. Kurat. Head lõhnad. Ette valmista vaatereist. Ma ei tea, miks paetil peab olema topelt filtrit, ma ei kütta ette. Ja see, et ta mustad on tegelikult. Mingi koha pealt see ei ole hea näite. See tähendab seda, et võibolla nad olidki mustad. Ja teine asi on see, et tahm pääseb siia. Ja siis nad lähevad mustaks. Aga see ei ole tahmane. Äkki nad olidki mustad siis. Ei tea. Ja siis teine asi, kui kütusefiltrit ära võtta, kui on element filtrit siuksel vaagil, siis saab alati vaadata sinna sisse. Näete, all ujub natuke mingit molluskit, nagu mustust. Ja kui te näete, vaata all, ma ei tea, kas silm, kaamerasilm ütleb, et ta nagu on lainetab. See tähendab, et niis, kui see vesi on seal põhjas. Aga räigeid metallitükke ei ole. Ta siis kut. See tähendab, et kütusepumbad ja asjad ei erita metalli, mis on paagis. Ja mingi ollus siin ringi ei mulise. Ja nüüd ongi hea tõmmata lihtsalt selle imuriga. See küts sealt kõik välja, see sodi sealt põhjast. Ja panna värske külts, värsked filtrid ja kokku tagasi. Nii, ja veel mis huvitav asjana on. See auto ise suudab isegi avastada, kas siin on vesi põhjas või ei ole. Näete, seal kõrval on 200 metallipulka ja siin käib andur küljes. Ehk mina ei tea, mis moodi aru saab, aga ta saab aru, et vesi on sees seal. Vesi ei juhi takistuste. Juba elektrit, jah? Diisel ei juhi järelikult. Tark masin, no. Ei, no takistus muutub lihtsalt. Takistus muutub järelikult, olen sisse kalibreeritud, jah, et mis see takistus olema peab. Et kui põhjas on liiga palju vett, siis ta saab teada. Ma ei tea, kas ta ei pane käima siis või paneb mingi tule põlema ja ütleb, et water, water in diesel. Karjuma hakkab just tehlist. Õhufiltri vahetus on ka sellel autol siuke omamoodi. Sellepärast, et siin on millimeetriga arvutatud täpselt välja, et palju siin ruumi on. Selle jaoks tuleb lahti võtta turbo ühe poole boosti toru. Nii, kui selle eest ära saad, siis on vaakumvoolik siin sees, küljes. See tuleb lahti võtta. Selle klaasipesuga ma ei mäletagi, mis sai. See kuradi käis ka ära kuidagi või käinud. Filter on siin. Seda ma ei tea. Siis on kaks trukki all, mis on kuuma pleki katte eest. Kui trukid on lahti, siis saad võtta õhu otsatoru. Need on need saatanast kalambrid. Ma nägin TikToki üks päev. See oli küll kõva reist. 14 aastat mehaanik olnud ja ma ei ole kunagi selle peale niimoodi tulnud. Testime ära kohe või. Kuidas saab neid klambreid käsitleda? Kuna see on suurem, siis ma võtan natuke suurema siitest. Nii. Mitte ei võta nende tangidega, vaid võtad nendega. Ja nüüd läks peki kõik. TikTok häkki töötanud. Oota, ma lasin selle lahti ise. Selle jaoks on olemas ainult spetsiaalsed tangid. Jaa! Mis viskid sinna? Ma teen veel asju veel hullemaks. Nii, ma panen selle siia tagasi. Padrun! Näpud on lödid. Võtame selle ära, selle saab kätte õnneks. See ei kukkunud maailma lõppu, aga ohtlik mäng. Kurat, eile nägin, see on küll kasulik ju. 14 aastat piina nende klambritega ja tegelikult saab niimoodi teha või? Ole vaitna! TikTok on ikka imeline koht ka, aga seal on 90% prügi. Ja nüüd ma kardan, et kui see siit lahti... Jah, täpselt see, mida ma kartsin. Kui see lahti pääseb,
siis see padrun lendab minema ja saad vastu tatti sellega. Nii, okei, aga me proovisime ära TikTok häkki. Siis, kui need on käes, see korpuse kaan on nelja ristpeaga kinni, kaks tükki on alus. Üks on vooliku taga peidus. No, tihendi peab isegi eest ära võtma, see on nii täpne lugu on siin. Ja nüüd peaks see tulema välja midagi siit. See klaasipeadus kõri jäi. No seda mõtlengi, et nii. Nüüd see kõri läheb kaugele. See nagu lihtsalt küll ära ei tule. Ootaga proovime kõra. Siin on vooliku taga praegu. Ja selle vooliku on kätte saanud. Oh, siis ta tuleb siia. Ma räägin, see on. Oh, ja siis ta tuleb välja. Ja muidugi siis ei tohi siit sisse õhu torust, kust nagu õhk edasi läheb peal õhulugejat. Ei tohi nagu sisse visata, sellepärast, et see läheb turbosse kohe kõik ja siis käib. Kisime kõik tükk lennab. Nii, ja siis saab õhufiltri kätte. Soovitame mingi alt sette panna. Nii, teist. Kõige oleme ära, aga... Noh, liivane, oli õige aeg. Noh, siis tuleb uus panna. Aga enne kuus panna võiks selle korpusega tühjaks teha, et saab selle eest ära võtta. Ja siis saab liiva ära tõmmata tolmuimega. Ja siis tuleb see kokku tagasi panna. Ja kokku on alati kehvem panna. Me oleme jõudnud siuksese koota, et on vaja rehe remontida. Rekib, vaikselt läheb tühjaks. No ja kus ta tühjaks ikka läheb? No? Alustame esimese asjana siit. Kas tuleb mull või ei tule? No ikka tuleb juba. Siit vahelt tuleb. Mullid kasvavad, järelikult ventiil lekib. Kuigi ega see rehv on ka otsas, siin on praod külje peal. Ja this is Nordic Master Prot. See on taas kasutatud rehv, kes teab mitmes ring. Aga vaatame, otsime siit vanusega küljevõtt oli. One eternity later. Kuule, tuleb välja, et need on nii vanad rehvid, et sellel aastal ei kirjutatudki rehvi peale, kui vanad on. I will be back. Proovime kõik püssid ära, mis meil on. Paako! Näin. See on see koht, kus sa tuleb öelda, et ärge kodus järgi proovige. Kui käeluud armsad on või te ei tea, mida te teete või ninaluu või mida iganes. Ei, kõigepealt lükka alle ja siis tõmba. Oh. Nah, tuli. Näi. Kui me juba siin tõstuke peal oleme, siis mul tuli veel üks asi meelde. Esiteks on numbri alus, on hästi kole asi ju. Tuleb ikka kleebitavad panna numbri alused. Ja teiseks, mul pooled numbrid tuleti põle. Vaata, kaks tükki põleb. Inimesed võtled, mis mõttes pooled ei põle. Vaata, siin on tühjad augud, ma võtsin ära juba. Ja sellel autol on neli numbri tuld. Miks? Ärge ei küsige. Võt sellele ma ei oska küll ühtegi seletust öelda, miks see nii peab olema. Voila, põlevadki kõik neli tükki. Ei tea, kas ülevaltselt saab läbi, kui kaks tükki end põleb või kaks tükki ei põle või. Kui keegi teab, miks need neli tükki on, võib all kommenteerida. Ma ei viitsi isegi googeldada. Kindlasti on veel väga tark seletus. Vahepeal elu annab sulle, kuidas nüüd ütlevad, lemonid, siis tuleb need vastu võtta. Natuke aega tagasi just töötas. Ma mõtlesin, et tegi ise ennast korda. Aga näed töötubki. Martin midagi näputas, siis hakkas tööle ise. Ma võtan selle vastu, kui ta ise tööle hakkas. Hoidu võtta siit lukus nüüd kinni. Ja. Siin on ikka mingi juhtmetega mingi jama või? Ei tea, mina näas. Läheb katki, läheb terveks. Igal juhul jumal tänatud üks probleem, millega vähem tegeleda. Nüüd ajame välja. Ajame soojaks, vaatame, et kütusfiltri juures midagi ei leki. Ja kütu või selle õlifiltri juures. Ja siis me vaatame, kas saab presidentlikult sõita ja pidurdada nii, et presidentil taga noko veel kõradi laiali ei lähe. Ma näen, et seal on juba ABS ja veoju kontrollil tuli põleb. Ma vaatasin. Pistikus oli oksiidi, võtsin lahti, see fiksaator on katki. Keegi teine mehaanik on käinud, see katki teinud. Ja nüüd ma liigutasin ja see annab viga. Aga kustutame veakoodi ära. Nii, ma läsin ringiga. Siit on konarlik tee.
Kas midagi klobiseb ees veel? Kas teie kuulete? Mina ei kuule. Vaikus. See presidendile meeldib. Nii, järgmine küsimus on pidurid. Pidurid on vaja muidugi natuke sisse sõita ka, ei ole mõtet kohe. Kui te uued kettad klotsid panete, ei ole mõtet nullist 200 laste ja siis pooravida, kas pidurid töötavad. Ja tegelikult nagu enne, kui üldse tõstukavad välja, seda tuleks piduripedaali pumpata. Ma pumpasin enne juba, kui ma auto käima võin vahepeal. Nii, on siia poole. Aga ta juba väristas väiksema kiiruse pealt, niimoodi me saame kohe teada, kas ta väristab või värista. Praegu ei värista. Nii väga jah. Midagi koriseb mootoris kusul. Presidendil ei lähegi jook enam käes ümber. Kuule, see on küll hea uudis. Üldse ei värista. Oh, küll ma olen ikka kova, me kunne. Oleme sealt, teeme ringi ära, oleme tagasi garaaži. Aga tore, et vaatasite, tore, et ikka jälgite. Pange like, subscribe, kommenteerige. Ja juba varsti näeme autodiileri osadega, nii et neid on juba siin peaaegu valmis. Aga enne pidime paetoni ära tegema. Klient ütleb, enne remonti ei olnud ABS-i tuli. Mekaanik ütleb, tema ei teinud seda. Mis nüüd saab siis?